Kardom Karbi Long, welcome back to my YouTube channel. Pinang litum na sa video long tag ponong jilake Karbi Long benong nam chithang klong Karbi comedian actor abang phua ke hai Bidyasing Teron Manai Pi Manai Englengpi alang litum hini kecepatan pon rapet Karbi Lun Kan arjan akimi klang pon jido to tang telitum la so video long la solun kan arjan petak le ang ton pen la so video long chithana mixinang to tang ta video le pang cheng iglona. Karbi Lun penong nam chithang klong Karbi comedian actor la pen man peng do bang phua ke hai Bidyasing Teron la pen man peng do bang phia khai pi Manai Englengpi alang litum hini kecepatan pon rapet non ke klang pon ji Karbi Lun Kan arjan akimi amen la ke Tuk Tuk. Sining amanai atur kacar ke muka kalir benang raje Sining amanai atur kacar ke muka kalir benang raje Nangkero par cukali nenang pan sining amanai ason nang raje Nangkero par cukali nenang pan muka kalir ben ason nang raje Sini kok nang kapin deng kacilon raje nang manai ason La solun kan arjan long litum ceparjana bang phubang pidhan thegik ponong jilake Karbi Lomong penong nam chithang klong la pen man peng do la pen Karbi alam arjan long kepachalai theknaya bang phua ke hai chakra la pen man peng do bang phia khai pi Manai Englengpi alang litum hai ni phansi litum la solun kan arjan long ceparjan thegik ponong po la solun jura phan kilun la pen ketok la pen atot pi bang phu than thegik ponong jilake nono wikimia mong penong nam chithang klong la pen man peng do lun se po Lindok Teron la pen la solun jera phan ketok la pen atot pibang phua tum lake akhai lun se po Lindok Teron la pen akhai PANKAJ Teron la pen la solon jera long kithip kitheng don la pen recording pon adim lake akhai Andrels Terang studio long la solon kan arjana long director of photography abang phulaka akhai SK Kram sa la pen direction la pen concept la pen editing abang phulaka akhai PANKAJ Teron la pen choreographer abang phulaka akhai Thomas Ronghang la pen mega artist abang philaka akhai pi Monjur Senar pi la pen producer abang phulaka ke haim Moniram Rongpar la solun kan arjana phan mohor ke ne patang pongalo litum prabjin pen PANKAJ official YouTube channel long lang punda prang po alun kan arjan stame lang mixan jilitum kado kawe stame la solun kan arjan full video ke lang long jipan le inghong ingding lo na nang litum jong sini litum channel lo nang kamari cheng lang pate subscribe la pen share and comment nang pinunik tha la pen la so video long ke chok che ke le dance stame dia ponik pop sining thelo to tang te pino video ke lani velo litum photot ka prak video long le chitong thulu nang kardom